m'appelait Gibet, à Léopold Allah. J'avais marché 20 ans dans les steppes du monde, cherchant ces fleurs d'amour que la jeunesse blonde cueille au bord des chemins. Pressant contre mon cœur le nid plein de mes rêves, je suivais les rocs noirs et le sable des grèves que bat l'orage humain. Seul, je marchais, sans un murmure et sans un blâme, mais pensif comme ceux qui portent dans leur âme la terreur détrônée. Quand se dressa, debout sur la route suivie, le pilori sanglant où Dieu suspend la vie de ceux qui l'a damné. Et je la reconnus, l'infernale géhenne, où le destin, bourreau, torture de sa haine, les fils maudits de Dieu, les parias qu'un songe égara dans leur route, et ceux chez qui l'espoir, dans les bourdons du doute, sonna son couvre-feu. Tous ceux qui n'ont ni foi, ni désir, ni tendresse, tous ceux qu'un grand amour blessa d'une caresse, et qui, las de souffrir, abandonnant leur être au hasard qui les pousse, attendent vibrer l'heure harmonieuse et douce qui permet de mourir. Ils étaient là, sans nombre, informes, lourds, inertes, les cadavres vivants massés en grappes vertes, le cou dans un lacet. Ils pendaient, pleins de morne et lugubre indolence, et le vent qui pleurait dans l'effroi du silence, las et lent, les berçait. Dans l'air gris, où flottait une puanteur froide, les potences, troncs noirs, dressaient leurs maigreurs roides et tendaient leurs bras secs. Par centaines, furtifs et taisant leur voix rauque, des corbeaux gras fouettaient les têtes aux yeux glauques qu'ils picotaient du bec. Par instant, le bruit mou d'une masse qui tombe se mêlait, douloureux comme un chant d'outre-tombe, au grincement des eaux. Blanc et jaune, au pied des arbres du supplice, les vieux morts empilaient leurs crânes au front lisse et dormaient par monceaux. D'autres gibaient encore, et l'effroyable plaine, si loin que le regard s'étendait, était pleine de ces bouquets hideux. Ah, mon nom, je l'entends. Ces peuples de momies m'offraient, en souriant de leurs lèvres blêmies, ma place au milieu d'eux. Fuir, le doute avait pris ma main. Il m'a dit « Reste !» Et la désespérance, en me courbant du geste, m'a mis la corde au cou. Le chant eut un long cri de gaieté sépulcrale, et des ricanements étouffèrent mon râle. Je pendais à mon clou. Depuis cette nuit-là, spectre qui semble vivre, j'attendrai lentement l'oubli qui nous délivre, et je compte tout bas. Je me balance au vent du sort qui me soufflette, et l'on croit, en voyant mon rictus de squelette, que je ne souffre pas.